Цӕрджыты коронавирусӕй дзӕбӕх кӕнынӕн хостӕ Цӕгат Ирыстон райсдзӕн 17 милуан сомӕн. Уый тыххӕй парламенты советы ӕмбырды фехъусын кодта финансты министры хӕдивӕг Оксана Карова. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй балхӕндзысты ӕппӕт хъӕугӕ медикаменттӕ. Сӕрмагонд ӕргом здӕхт цӕудзӕн, амбулаторон уавӕрты кӕй дзӕбӕх кӕнынц, уыдонмӕ. Уымӕй уӕлдай, республикон бюджеты ӕфтиӕгтӕ ӕмӕ хӕрдзтӕ ӕмткӕй райсгӕ фӕфылдӕр уыдзысты 190 милуан сомӕн. Ӕмбырды дзырдтой, вӕгӕсӕгӕй чи баззад, уыдоны фиддонтӕ фӕфылдӕр кӕныныл. Проект закона республики о размере и порядке выплаты опекуну-попечителю денежных средств на содержание ребенка вносится группой депутатов партии «Единая Россия». Этим законопроектом предлагается увеличить повысить размер ежемесячной выплаты на содержание ребенка, который воспитывается в семье опекуна или попечителя, в два раза. Депутаттӕ ма дзырдтой скъоладзауты уӕлӕдарӕсмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыныл. Ныртӕккӕ куыст цӕуы иу проектыл. Уымӕ гӕсгӕ сӕрмагонд формӕйыл хуыд ӕрцӕудзӕн рухсыздахӕн нысантӕ. Сывӕллӕттӕн скъолаты фылдӕр дзурдзысты фӕндаггон ӕдасдзинады тыххӕй. Уӕлдай ӕргом бӕрнон адӕм аздӕхтой сывӕллӕтты ӕнӕниздзинады фарстатӕм. Бӕлвырддӕр та фӕсивӕд электрон тамакоты зианхӕссӕг буаргъӕдтӕй бахъахъхъӕнынмӕ. Ӕрыгон фӕлтӕры къухты арӕхӕй-арӕхдӕр фенӕн ис уыцы химион продукци. Фӕсивӕдон парламент бахаста хъӕппӕрис Дзӕуджыхъӕуы дуканитыл рейд саразын. Йӕ сӕйраг хӕс ӕнахъом сывӕллӕттӕн электрон тамако уӕй кӕнын ма уадзын. Доступе во всех магазинах. Алы дукани дӕр уыцы электрон тамакотӕ уӕй кӕнынц. Кӕсдзыстӕм, ӕнахъом сывӕллӕттӕн сӕ уӕй кӕнынц ӕви нӕ, уымӕ. Закъонмӕ гӕсгӕ сӕ уӕй кӕнӕн ис, фӕлӕ сӕ сывӕллӕттӕн чи ауӕй кӕна, уыдон ӕфхӕрд ӕрцӕудзысты. Ӕмбарӕм, уыцы мадзӕлттӕ фаг не сты, уымӕ гӕсгӕ ӕрвылмӕй сывӕллӕттимӕ ныхас кӕнӕм. Фӕнды нӕ, цӕмӕй скъолаты директортӕ ӕмӕ ныййарджытӕ дӕр уыцы хъуыддагмӕ се ргом фылдӕр аздахой.